Hiche phone ka cho hi. Aman jong het lou. Tin le, ka sei jong ka sei pha lou e. Chun reaction a veng te. Hoi se le. Vate hon. Kam khat ei toh pi vin. Ei kipah e. Dam thei din phatthei tu Pathen in phatthei na boh u hen. Hi guys, welcome back once again. Tunin video thah na sem kit u hitin. Hiche channel a hi, hiti ho video ho hi akisem kha pon, apatna jong hin tin, ahin, apatna hi toh kilhon in, ahi bang tah hi kin sem doh jou lou ding ahin. Chujeh chun, vit thei dan dan in ana ve u hitin. Thu ga kisei be leng. Hiche phone hi kum kit le, Mother's Day nikho le, guhthima present bol ding kati ahin. Ahinla tuhin chohdoh thei dinmun in ahung um tan. Kachanga choh hilouvin, koute ho toh sum le pai themkhat khat kahin toh khom uvin. Hiche phone hi kin chohdoh e thei in aum tan. Hijeh chun video apatna pat achaina gei hi na vetpi dingin kahin teme. Tuhin phone unboxing na bol teu le. A phone min hi ale Redmi A5 ahin, ating le a storage hi 64 GB, a RAM hi 8 ahi e. Tuhin video na bol tin, na bol tin, bol tin, bol tin. Charger adapter a. Phone cover. Phone. Hiche phone chu hoina sa una. Tua hi kanu natonga che ahin, hijeh chun a reaction ave u te a. Ahung lhun teng le video ana continue kit tau te le. Okay, guys, video continue kit tau tin. Tua hin kanu ahung lhun tan a. Ga kou u te. Hello! Hung o kha ve langa. Koute ho toh na. Chu ka chohpeh ve na. Le ta. Dom sang le. Dom ta. Ai ta, do chi chi ha. Pa am sa me. Sang to. Pa me. Pa me, chate hon phone khat ei chohpeh u, Pathen in phatthei boh uve. Ipi asei nom am? Phat ga piu te. Ka sei ta chu la. Avel in sei kit ta, hoise le. Chate hon phone khat ei chohpeh uvin, ka kipah e. Dam thei chun phatthei boh, Pathen in phatthei na boh u hen. Kipah e. Ka pi a chu ipi na ga gel? Ma ka gel pu. Ipi hi bon khe lou chi ti ka gel de. Ati na mu a chu ipi na ti? Ka kipah e. Na lung chu. Lou na sei kei sa. Ipi o. Yang lo. Ka lim na koi de. Ka lim na koi thei che la. Pio. Cha phone a cha. Yo ten le koi ta. Tua kei lim la lang koi ta. Um sa de ta. Hi guys, video hiti chu ahitan. Phone jong kahin pedoh tan. Akipah lheh jengin. Chuteng le, Video kahin sepna a, sidam hoilou maithei, hoi maithei ahin hijongle, bol khamkham kahin kin bol ahin, apatna jong, hitia video kisem hi, apatna jong ahin. Hijeh chun, maban jongle no support kangaicha in, like, share, subscribe, chuteng le adang dang bol thei thei hin bolpeh dingin kahin temin. Sei ding tampi aumin ahinla, kisei jongle kisei them thei pontin, maban jongle no support kangaicha kit in, achaina keijin. Stay tuned, stay safe. See you in the next video.